Na yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu i Qoma, au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na domo i Viti. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sivia ni 200 na gonevuli ena vuku ni Togaloa Area School ena tikina o Nalawa mai Ra, era marautaka nikua na dolavi ni nodra valenivuli, vaka kina na va na itikotiko ni qasenivuli. Na koronivuli oqo e dua vei ira na koronivuli ena taudaku ni veikoro lelevu e vakacacana o Winston ena yabaki sa oti, ka tara ena ruku ni sasaga ni matanitu vakatokai na Adopt a School Program. Dolava nikua na koronivuli oqo na peresitedi ni noda vanua o Major General Retired Jioji Konrote, ka vakavinavinakataka na veivuke ni soqosoqo ni kauveilatai damudamu mai Niusiladi, vaka kina na kena itini ena noda vanua, okati tale ga na taveu ni Rotary. Rauta ni veimama ni milioni na dola na ilavo e vakayagataki me baleta na sasaga yaga oqo. Ra vakaraitaka na gonevuli ni sa na qai oti na nodra dau katakata toka ena loma ni valelaca, vakauasivi ni cila kaukauwa toka o matanisiga. E sikova na waqa ni mataivalu e wai ni Niusiladi nikua na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama, vaka kina na minisita qarava na veika ni vanua tani mai Niusiladi o Gerry Brownlee. E vakasalataki o Bainimarama ena cakacaka era qarava na mataivalu e wai ni Niusiladi me tekivu ena gauna e yaco mai kina ena noda vanua na nodra waqa ni mataivalu na HMNZS Hawea. Ena veivuke na waqa oqo ena kena yadravi na iyala ni noda vanua, ka na veitokoni tale ga kina na matanitu ena tabana ni qoliqoli vaka kina na kasitaba. Ra sa sikova oti mai na yatu Lau na kaimua ni waqa ni mataivalu e wai ni Niusiladi. Ena sasaga me baleta na kena taketetaki na sasaga ni tabana ni suka, sa na vaqarai eso na gaunisala e rawa ni cakacakataki kina na 28 na eketea na qele ka se sega tu ni vakayagataki ena gauna oqo. E taukena na minisitiri e rauta ni 70,000 na eketea na qele ena noda vanua, ia e sega ni ra se vakayagataki taucoko. Nikua e soli tukutuku kina ki na Public Accounts Committee na minisitiri ni suka ena kena vakamatatataki na veika vakailavo ni minisitiri ena 2014 kei na 2015. Tukuna o Viliame Gucake na vakalesisi e cake ni FSC ni lailai na ilavo vaka kina na iyaya ni cakacaka, okati kina na lori, e dua na tikina e vakadredretaka na nodra vakayagataki qele na dauteitei. Vakatututaka cake o Gucake na kena gadrevi na veivuke vakailavo me vukei ira na dauteitei ena nodra tekivutaka na iteivaki ni dovu. Dua na tikina e vakadreti kina minisitiri nikua, oya ke rawa ni raica me vakataudonui na ilavo kei na vanua e vakayagataki kina. Ki na qito, era marautaka ena imatai ni siga nikua na cauravou lewe na Vodafone Flying Fijians. Oqo ena vuku tiko ga ni vakavakarau ena kena sotavi na timi ni Wallabies ena mua ni macawa ka tu mai. Rauta ni 23 na cauravou era sa na keba vata tiko ena gauna oqo, okati kina eso na dauqito mai valagi. Dina mada ni so era na qai sema tiko ena mua ni macawa oqo. Oqo na imatai ni sota ni oti e ono na vula, ka dua tale ga na itavi bibi vakauasivi vei ira na noda cauravou qito mai valagi. Ia ena qai digitaka tiko o John McKee na daunivakavulici ni timi na yacadra e 28 na cauravou me ra valataki Viti ena gauna era na yaco yani kina e Melevani mai Australia. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Murulevu, dou aleki na siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.